पाउजदी युमफम उइबा मरुइबा पाउ खरा अपडेट तौजरी कांस्टिट्यूएंसी मापन की मिहुचिंग असेंबली की हिल एरियाज कमिटी की मेंबर ओहनख्रे मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की सेक्रेटरी के मैगसिन नगरांग थोकिबा ऑर्डर अमकी मतुंगिना हाउसिंग सीट हांगदु लेरिबा इम्फाल ईस्ट की 8 लमलाई एसी की जाउना तोंगन तोंगन बा असेंबली कांस्टिट्यूएंसी मापन की मिहुचिंगबो असेंबली की हिल एरियाज कमिटी आईएसी की मेंबर सिंह ओहनख्रे हाइरे अदु हाउसिंग सीट हांगदु लेरिबा लमलाई एसी की ओहनदी हांगलेबा सिदासी मनसलकलबा मतम तमिहुत अदुबसु कमिटी की मेंबर ओइरगनी हाइरे असेंबली सेक्रेटरीट की ऑर्डर असिना आइबदा हिल एरियाज कमिटी की अनुबा मेंबर सिंह ओरबा एमएलए सिंह अदुदे सेक्स कैराव की लौरेबम रामेश्वर मिदई 9 थंगमईबन की खुमुक्सम जोई किसन 20 लंगतबाल की करम श्याम 24 नंबोल की नामैरकपम लोकेन 25 पैनाम की लाइस्रम राधा किशोर 30 लिलोंग की वाई अंदाज खान 32 वांगकेम की काइसम मैगसंद्र अमसोंग 33 हाइरो की थोक्सम राधे श्याम ने हाइरे एमएलए निफान असिगी मैकेदी की ममंग थागी कुलुमदोइदा मकोइबो मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की मेंबर सिंह ओइना जोहनबिनाबा तोंगन तोंगन ब जेरोल सिंह इदुना पिसिनरखिबने हाइरे एमएलए सिंह असिना मकोइबो हिल एरियाज कमिटी असिगी मेंबर सिंह ओहनबि हाइजरखिबा दु कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की आर्टिकल 371 सी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स नजुन कोन लिसिंग अबगा चापन हुबुद्रानी थोइदा थोकिबा नोटिफिकेशन दा लाइबाग असिगी प्रेसिडेंट ना इशू थोकिबा ऑर्डर लिसिंग अबगा चापन हुबुद्रानी थोइ कमिटी असिगी मेंबरशिप ओइफा की मतंग दा प्रेसिडेंट की ऑर्डर नंबर 3 क्लोज 1 ऑर्डर असिगी आहन बस शेड्यूल दा जौर वफम सिंह अमसो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ना कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की पार्ट 24 की मखादा थोकिबा डिलिमिटेशन ऑफ पार्लियामेंट्री एंड असेंबली Constituencies Order 1976 की मतुंगिना लेरिबा पार्लियामेंट्री अमसुंग असेंबली constituency सिंह की बाउंड्री अमसुंग हिल एरियास आइबसिगी वन थोकी मनुंग चलिबो वफम सिंह पल्लदुना मखोइबो मेंबर सिंह ओहनबिनाबा हाजर किबने लोइनना असेंबली सेगमेंट मापन असिसु हिल एरियास हरिबा असिगी वन थोकी मनुंग द सिंह पा मफम सिंह हाइबा वफम सिंह का लोइनना एमएलए सिंह मखोइबो मेंबर सिंह ओहनबिनाबा गिदमक्ता पिरक्लिबा मरम सिंह दुकुमना यंगचलबा मतुंग द मखोइबो हिल एरियाज कमिटी की मेंबर सिंह ओहनबनी हाइरे सीट हांगदु लेरिबा लमलाई एसी की याउना असेंबली सेगमेंट मापन असिगी मिहुत मापन आपसिलबा मतुंग ददे हाउसिंग मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की हिल एरियाज कमिटी की अपन मेंबर सिंह मसिंग कुमापन सोरे हाइरे पनबजाबदी जुलाई कुंदगी हौरगा नमित हुमनी की सीटिंग लाइकिबा असेंबली की तरह हमदोइ सुबा मिफमदा TAN Hills Department की मेकेडी की मणिपुर हिल एरियाज ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बिल 2021 पोथोंगनाबा सेम साबा लेखेबने अदो बिल असी पुथोकतौरे हाइबा वफम दगी लब सिंह जानिंग दबा फोंदोकनारकपा उरदुना TAN Hills के थोरम पुबा मिनिस्टर बिल असी की मतंग द लो की ओबा थबक थोरम सिंह लौखली अमसो गवर्नमेंट असिन सिंह की मफम सिंह ट्रैवल साइंटिफिक डेवलपमेंट पाइखनबा लौखलकलिबा थबक थोरम सिंह द थाजबा थंबियु हारदुना हाउस द फोंदोकलदुना बिल असी पुथोकिदबने मारगसी द कोविड वैक्सीन कापथोक लबा अहुम जाउना तरुक लेखिद्रे मणिपुर गवर्नमेंट मियाम मियाम की लुपसिंग खुसमनदुना अराइबा पंपई पुथोकतुना हाउजेक मायोगनरिबा कोविड-19 पैंडेमिक सेकेंड वेव असिदगी ngakthoknadaba akanba thabaksing lebdana paikalakpadagi laina asina maram pudun tungtegi sianba music masing mamang thage tara mangada miui tara laikhitraba matungdagi tamna tamna single digit ta handarna agas kuntra lesingari kunmathoi dadi sumnadagi miui ari khaktamak siraga thangnana mathangi nobet agas kuntra mathoi dana miui ama khaktamak sikibane अदब गारक नोंथेल की कोविड-19 कमन कंट्रोल रूम की मतुंगी नमियो अनि अमुक लाइखिद्रबसो सिबगी सांग हंधरक ले लौना रुरक अमुक खन्नमियो तरुक लाइखिद्रे ngasi नोंथेल की कोविड-19 कमन कंट्रोल रूम की रिपोर्ट मतुंगी नहौकी बपुंग कुनफरी की मनुंग द कोविड वैक्सीन की सेकंड डोज कापथोकलबा मियो अमा अमसुंग फर्स्ट डोज की हिदा कापथोकलबा मियो अनि जाउना तोंगन तोंगन बा देसिंग मंगा तगी मियो तरुक लाइखिद्रे आइरे रिपोर्ट असे की मतुंगी आइरबा मतम असे की मनुंग द लाइखिद्रबा मियो सिंगा ददि इम्फाल ईस्ट तगी अनि अमसुंग इम्फाल वेस्ट सेनापति चंदेल अमसुंग उखरुल डिस्ट्रिक्ट की मियो अममने हाइरे लाइखिद्रबा मियो तरुक असिगी मनुंग द अहुमना कोविड वैक्सीन की अहानबा अमसुंग अनिसुब डोज की हिदाक सिंग कापथोकलबा मियो सिंग यावखिबगी मथक्ता मियो मरीदि कोमोर्बिडिटीज न मरम ओइदन लाइखिदबनि हाइरे नासिन हौना अमुक खंगेन हेंगलक्तुन लाइखिदबनि मियो तरुक असी थारगा हौसिक फावबदा कोविड-19 न मरम ओइदुना लाइखिदबा अपुनबा मियो सिंग के मसिंग लिसिंग अबका जाद्रे मरफुद्रा सोक्रे अदुमन बंगासी के ओना मियो चौहुपुगा मथोइ नाबा फगलुतन डिस्चार्ज तौखे मखोइ के मनुंग द होप आइसोलेशन दगी सामका मरफुगा तरुक रिम्स द तरा जेनिम्स दगी तरागा मथोइ सीसी सिंग दगी मरफुगा तरुक अमसुंग CS
IC singdagi homfugani pan yauke makatarakba thamoigi paudam thadok tuna satkraba Amerika amuk halakigadra Lisingani ama October dagi Amerika masung NATO member country singa Afghanistan da kuling dun lipa Taliban fighter singa made Al-Qaeda cadre sing gagi marakta songna ki balal adu loisin nanaba amade Afghanistan da leiba makoi ki military force da agas kontra kama thoi lisingani konwa thoi pawa ki manungda Pumlo lauthokna da bawari ama American President Joe Biden na April ta da lauthoki ba adu ki matungda magi fereba du chummi lali International issue amu oina lainakle Taliban amadi Al-Qaeda kanano amsum karino mamang to su paudam jakre miam nasu khangpire hanna paudam jararoi Afghan lana si tasing namag songna daba yaki daba tangai fadaba amara tangai fadaba amu eram labadi lana si Afghan amadi Taliban ani ki marakta songna ram kadabane America na lan jawrubadi Taliban sina sangcha pampiripal kaidan America ge naban thode ki ba World Trade Center ki twin tower thawai tuna America ge Super War position adu da singna ki badu ki laman khomba adu kaktana maru oiba pandamne Taliban na lokla liba Osama bin Laden ningkijina America da sindau yada badagi landa sinduna bom thadare Taliban government thogare anoba Afghan lainga kama sembire Taliban amadi Al-Qaeda thengna bang ngamna na palange khoju khulai bom top nongmai fighter plane sing ba mating oina bibire Afghan singda military training pebire sahi taragi tungdo Osama bin Laden Pakistan Army headquarters manakta atkre Amerika ki pandam di Afghanistan buloisan duna loi chanchan duna Amerika ki lengak phiban political boundary sauthok han badunat kire Afghan singbo masa marum dom lengak saba mati ngaktok saba naman baduni lesingani taraga mathoi bin Laden hadaba patung dadi NATO alliance partner singda taksilaki pandamasi lesingani taraga mari pawagi manungda pangnana bahon nagadabani lan loisin gadabani lesingani tara mari yausalapda amuk hainarakani sahi amatangi yengkije lesingani tara mga jarokpadasu amakhana sahi amaga Taliban singki lumpu lanjangi target adu mereba ki lan misingdani asomda sahi kul lan soknarba matung dadi khanglakle just 1 year more haiba way is na problem sigi solution nate loinai daba lan amagi paukhong amathi bani Afghan singki tunglamchat amati barai bak lep kada warip lawda badi Afghan masana ni American singna nate masana masagi lebak lep ningdraba masana masa pungak janaba pangkal tauna Mangraba mitok nangakpi senpi ba panglabambi furup adu ki damak tadi kanana pambom tingna lepi gane Afghan military amati army sing ba training pi ba military mapanggal hengat han bakhak tana Americana dollar trillion ki chating tawkraba sahi kun ki matung da akan ba nation amoina hawgal pai muhutta Taliban sing da makuk non ba lanmi wana thorak labada lebak dudai kari asano tawru tawba America ki official oiba information ki matung inna Afghanistan ki lan sida American lanmi lisingani jamri ni fugani pan ki ponsi mage lising kun sadet kun gani thoi aso opan nangki lan gi saiting dagi soinara pamiu lising kya amasu puning wakal soinara ba mi hoina mayum lamdam da alake official oida ba report tadi misi mina gi sanga su saruk kya khenai sikiba American lanmi masinga si lak ama makhairom ni haiba report ama su laire anoba America ki president Joe Biden bo maleng belu sing ba kya gi saifam oiba tanatana Maramdam American mayam gisu tinsip pam oiribane midai misai punamak to khanglaga Biden ai aigi lengak matam asidadi maram chadaba mission namagidamak American amata Afghanistan da thararoi sahi kungi mamang da thoki ba thokdok amaki paukhom oina ngasi ki mirul asina kari ki mathwai na pontha pi ga dori puno makoi mayuk na gadabadi ngasi ki problem asine Afghanistan da thokliba lalobagi aki akang thabak tagi South Asia Middle East amadi Africa da thokliba sing asina saruk kya tamthi be hele Mana ang thorak pabungang da simagasu mami ningtina tay madudi American Taliban amasung Al-Qaeda ga afongba lan mayuk na duna laidu saruk malengi super power position da sing narigliba China ga lampa tongnaba loina na lak na pagwaraba COVID-19 pandemic apati makata na laina sina thogala kadaba awa ana mayuk na naba sem sabaduna hauze maki oina di hena marwaiba thodang ne America amasung atai NATO country sing na sahi kun chupna Afghanistan pa Taliban sing gi khutta ta khidanaba amade makoi de ngak senaba Hondarakpadu ngasi Taliban sina Afghanistan pa amukhan na mapum phano kadum chankraba madong America amasung ma kamisang waram balibak singi lanmi na mafam da thadok lamlaka lakpa haibasi makoi gi mai thiba natabra haina hangba wanggi paukhum oina Joe Biden na khongke Afghanistan ki apun pa lanmi lak ahumni phabadagi pharaba matik chaba khulai su matik chana lairaba malem gi phatkan thoraba lepak amagi kari mata tadraba
Aduga Taliban ki apun belanmi masing na sumna ki lising umputara mangakak. Makut tepariba afawan nong may kapto na Taliban kamayuk na nabagi mataw na pawat tansin sa pangamdab Afghan lanmi sing tugi na magta Amerika na tawag si Karino. Amerika na Afghanistan sa kipamaram anikak tagini Osama bin Laden bo mahaki mapu ibungo ki managta thabiba amade Al-Qaeda bo Amerika da apukan na sing nabagi mataw na lahendaba pandamadu pangle Amerika na may pakle Joe Biden ke wakal ne. Ado Amerika na Afghanistan tatuk tunasat kraba madung asida lamdam asida amuk tu ukidra mongda tholak kadaba misibida nabising matakta sa tharakada pamiyut minai kangkong chairaba politics thingba kamtraba tamthiraba civil war asina singbadi soidan urakadaba yangaidraba drisa amane aduguma tanpamda Amerika amuk halaki gadra tampangamdaba mo erbasu kanamata nadi thajanade natonda kapsilaga sinagadaba India ki anba covid vaccine ki anisupa tangka ki saying Uttar Pradesh ki Kanpur da leiba Frakhar Hospital da augre intranasal vaccine adu Bharat Biotech na US ki St. Louis da leiba Washington University School of Medicine ka khosam naraga sabane doctor kaya makoi ki imungi mioi sing amasung atai kya jawna volunteer kuntra da intranasal vaccine adu ki anba dose thakre namit khani ki manung da atopa mioi kunda su vaccine asi tharagane vaccine asi ki anisu dose atu na namit kun mari ni ki manung da thagadabane namit kun mari ni ki matung da thagadabane nasal vaccine thaki ba volunteer ko de mapung marai phara music ne naton makhunda kapsilaga sinagada ba vaccine adu ki principal investigator Dr. J.S. Koswala na hai ani so batang ki sanging the vaccine dose thaki ba masamo phaba volunteer sing adu da aruba reaction side effect na sing ba amata okay de volunteer ko dimma kum de yang sili vaccine adu volunteer sing ba thaki ba Dr. Koswala na hai ke volunteer ko dimma ki natol makul sing da AstraZeneca vaccine adu ki drop hari kapsin ke minute manga kanar ka mana pamong da ahenba drop hari kapsin ke asumna volunteer amada puna vaccine drop Nepal kapsin ki madu ki tungda volunteer adu mayum da halan ringai da pung amarum henda kari reaction lakpagi habadu yangsin ke vaccine thakra bamyu singa tu nabit ko nipan ki matung da report daw kada pane masuma khoida procedure asimuk amuk cha thakane intranasal vaccine adu anirak suboina satngi ki mamang da imuno JTCD study tawna da volunteer singa du ki til amasung e sample sing laukani hana Dr. Koswala na phangdoke vaccine thaba ki akupasang palatuna phangna hai ki intranasal vaccine asibioi amaki naton makul da drop oi pa kam sinduna respiratory tract changalle vaccine asi Covaxin gumna namit kunipan kanraga bukana thai vaccine asi marwena naton makul da coronavirus ki activity levan ba masong masibu respiratory track manung da changba thingna ba mong da sabane jawan ama chingningai oi ba mong da siramle masagi jahi kunmanga churaba Indo Tibetan Border Police IDBP gi jawan ama Lucknow gi sidai ero ba Mohanlagans da leiba sabal loidra jum amada siramba thengna khare aksanga tu jum sakai sikin bidang atheng bada thengna khibane police na jawan adu poison maram oidna sikhi boy bejai haina chengare leikitaba me adu Rajasthan gi Alwar gi maro jadab kawi amasung hausina Kanpur da leiba IDBP gi kuntra gani thoi suba battalion da posting tai abasi khangbangam ke additional DCP South John Purnendu Singh Aike Tijin Honjin da maro sasi new colony area da leiba Arun Jadab kauba amakanak sin da habisi khanglakhe maglai ba ko namitta Rajasthan da gi halaki taw ku masung Kanpur da duty join to gi mota mahak Arun unaka ba Mohanlagans da pan ki jumsakai sunamitta phang Arun da loan approval kita pada bank officer sing huna gani airam ke arwet content sing asige marwai ba pau khara ase ba pau tamjari ba mani local news YouTube channel amadi Facebook page asidagi yengmir ba pudam ba pata ka sari channel asina tum da kanara badi subscribe to bi subscribe to bi rumboloi na like and share to bu ka bi ganu nama po amukana thaka sari